ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Sino ka? Anya tinagan mo? Sak ni Unyaw, Kapitan. Sapulak ti balay daw li tagbadong ditoy. Kapinanom ni pariba daw, Unyaw. Ulitag kunak, di kaawatan aka-anakanda. Aya, kas lang amin saan ka anakit kita? Talaga saan? Ngamin, asawa mi pailangkin ni Loida, mismo aka-anakan ni ulitag mi abadong, Kapitan. Kas jay. Umay kang around. Tay surukon ka ti balay da pariba daw nga ulitag ba? Agyamanak, apo Kapitan. Unyok kunan pare. Ulitag nakakanaw. Sapsapulan na ti balayaw. Anya? Imbagak nga agbati pa ijitersina ni kagawad ko anang. Kayat ko nga ayaban ka pa'y nga umuna. Tapno makitam no agpay sumit lang nga agam amu kay adwa. Ay, mahirap na. Medyo basit alalakay. Naputaw ken pangulutin tibok na. Ay, oo. Amam? Asawa na kano ni Loida. Ay, Wayne. Isaw paray. Nyonyok na ita taga Manila. Naimbagmantan na lagip na ditaw. No kasta. Ingka kita na mga numataktakan na mangururay kin ka. Ay, sus. Amuam no anya tigagara na. Ay, napintas gayam dito yung lugar yaw, ulitag badong. Ikit po yang. Ay, agyaman kami no magustuhan ditaw, Unyaw. Agyaman kami, Unyaw. Talaga sana kagbabawi nga imay dito tapno agbakasyon dito yung lugar yaw. Makalawasak dito No kasta, may kalaang ditaw nga agbakasyon iti makalawas. Kasta nga rod, ulitag badong. Yan tangay asawak pa lang ni Loida, aka-anakan nyo. Ibilang kayo latamit akas ulitag kani-ikate. Uray no kasjay kami kini Loida. Ay, pagyamanan mi nga raw, Unyaw. Sino jay lalaki akanayon ko makita nakatambay ti tersina ni kagawad kwa nang angkail? Kabarbaron sa mo ta makitak dito yun jay. Ay, ni Unyok. Asawa ti kaanakan da pari ba daw? Umay ka no agbakasyon dito yung lugar tayo iti makalawas. Ay, kasjay. Win! Agigyan iti balay da pari ba daw kung marito yan? Imbagman, tagbakbakasyon dalaeng, awan trabaho da. Ang mga no naglib iti trabaho na, kit agsublin tumot lang. Sabagay, kas lang amin agrup-rupa ang mga opisina. Umutangak man iti 5 kilo abagas, ken may 1 kilo a karne ti manok, maray. At dapay matutang ni Marituyang dito'y idinapan alawas. Di na pa'y nabayadan ka ba daong? Bayadan min tumot lang, no agapit kami iti mula may, maray. Pangasim ka di maray, tanay, awan isaang men. At da ka di pwede tabalayo ni Unyaw ka ba daong? Ay, way, nadapay, maray. Di pa'y mo nagsubli di Manila. Ay isugayam tanala ka maibos ti bagasyaw. Baring agawi din iti mabait. Tawanin ti naimas at taraon nga mabalin mi nga ipasango king kuana. Apay, masapol nga min ayaan na imas at taraon ti ipasango yaw. Nuan niya ti adda ay di sulatan. Kababain mo't nga raw, maray. Uray ta agawid tumot langay, kalpasan ti makalawas. Ay na, nabsuga ka ulitag, ikit. Naimas ti panaglutluto yo. Agyaman na ka. Unyaw. Kaano ka nga agsublay iti Manila? Ti planok kat makalawas aklang dito'y lugar yaw. Ayam nagbaliw ti planok. Makitan to no kaano, ulitag ba dong? Makagbayagak pa'y dito'y. Sige, panawang kayo pa'y. Tainak man nagpasyar di taigid. Inak pa'y di ta tersina ni kagawad ko anang. Malam to siguro no mayak dito'y. Sige inakan. Tuya. Kung nakilaki din no agawid daytan nga unyak. Wan nga raw. Sapay din amo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Day talata nagis-istambay ta muna. Ay, tinasaya. Isardeng mo ti umut-utang iti naimas ang may pasango king kuana.
Agluto ka langin iti bagas ti kamutay. Nagdangdang kamutay, iti ugot ti kamutay. Agkakaimas ti sidahin tayaw. Kayat na mutay, ti agigyan di tayo. Agawid mitin tagtrabaho mitay. Nay, nabartag ka met unyaw. Bitin nga ro ti arak ngayon dadakan niya kita Hindi lang mabali na gumatang ka iti pagsangwan ta. Ship tanod kwarog. Ay katuna, day talagayam. O sige, ta umordera kininanakwanang iti may sabuti ti arak. Nanakwanang, arak man di taoy. Kasta, Chip. Mayat. Unyaw. Madamag kumanlang. Pudno ka di anak kita iti sa bali alalaki ti asawam. Kasta nga ro, Chip. Iswa kayat ko nga iliw-liwag ti sakit tinagam ko. Ingam no bilang tagsublikan yak. Awatag lata gaputa ay ayatak, Chip. Lukas na. Awam pa'y nga rod anak yu iti asawam. Dahita nga rod ti kamalik, Chip. Tanagabruda ka dagos, kalpasan ti kalay sa ame. Ayat ko lang ay sa ganaan ti masakbayan may. Yaman yan Simurot mo taniti sa bali lalaki ti asawa. Ay, kaasi ka man itunyaw. Talo mo't ten abulan tinapalabas, ngam di pa'y mo't nagawid ni Onyok. Ewan nga ron. Damag ko pa'y kidain, akagurgura ka nun ni Badaw. Ta saan anagawid iti ingkarina apagawidan na. Anya? Ito rigat na. Pagtintinulungan da kano ka ni Marituyan. Ay, anya mo't Ammo dala nga rudan nga agparparikot ni Onyok. Di dakitaan no anya ti mabalinda nga itulong kan kuana. Gapo siguro ta mo da pinanawan ni Loida ka anakan da. Ken awan mo't anak da. Di dalakit diretsuin dahin nga ibaga nga agawi dahin. Ngamunuan niya laditan ter aramidin da ken kuana. Kaasimit! Ay, talaga mabwisita. Sa lata mo pumanaw dito'y balay dahil tangaw nyok to yan. Wun nga raw. Anya nga tati aramiden taya. Tapno pumanaw. Ay, aguray ka man. Tagpanunutak ang nalaing to yan. Ay, just kiki di tayo tatao. Kunanang o may lang agbakasyon iti makalawas. Nagbayag mitay, di mo ila pumanaway. Sa nabali kuma, no agsapol iti trabaho na ditaw. Saan mo? Iso nga insinan ni Loida aka nakak. Nagsadot magayam day tatao. Day talang papakpakanta muna. Anati ko nayaw. May sa kriminal iti lugar da day nga unyaw. Day tatipod no ko araw. Ha? Iso aparikot ko, no kasano ka mapasubli iti lugar da. Ang mga numamuan da pa'y kiting at da ditoy. Kunain da nga ilamlamang ka ti may sa kriminal. Ay, lakit di ata tabataw. Delikado kayaw. Kriminal mo't gayam ti bisita yaw. Ay, rumbang lang nga mapapanaw ka. Saan na balay na nagsinadamot tin iti ka anak. Ay, sana rumbang agbayag pa dito'y lugar tayo dahi di ataaw. Ay, wala. Iswa tulungan nakman ko araw. Iti kasta, pumanaw ay dito'y lugar tayo. Anya nga iti aramida agtatabataw. No ka ba ilang mabugbogan niya o bugbogan niyo langay? Ipaturay yaw ti oray lagil ilaws. Tapno agsublin ni dyan lugar da. Mayat sa daytang imbaga matatabataw. Ay, si kamot gayam dayta. Unyak. Anya ti aramidam dito itirsina ni kagamat kwanang, ha? Apa ti kagawitin, ha? Katsardaman, ha? Madamdama pa Chip Kwarog. Sino ka kadiya talaga, ha? May saka nga ispya? When now? Ni, saan ba ta, Chip? Agawid kayo kidin, tanay. Nabartag kayo. Saan kayo nga grunda? Maturog kayo kidin. Apayaya! Tapagawitin na ka, unyak. Si kakit ditirumpang agaway. Sana, di nakabilan, Chip Kwarog. Sinasayat, agawid ka, iti lugar yaw, unyaw. Saan? Ulitag ba dong? Saan pa yung agawid?
Aging gaasan ang malawlawagan ti inaramid kanyak ni Chip Tanod Kwarog. Anya. Mapanak itay di ili. Inak iliwliwag ti sakit tinakam ko. Ay, no siyak ti si ka, agawid kan, kat di ka nagsubsubli pa ditoy. Maawatak akayat yun na pumanawak dito'y balayaw. Ngam lading itak. Sa anak a pumanaw. Aging gaasan ang malawlawagan ti amin kada kami kini Chip Kwarog. Apay pinaya banda kang Kyle. Apay tarupam. Nagkuna, akabilam ni Unyaw. Ha? Isugayam ang nagpaili ni Unyaw. Napan, iti police station ngagblatter. Anya? Isu nga umay kanto. Tasong batam ti inaramid mo ko ni Unyaw. Madanagan nak. Pipi police blatter purpose only. Nungay saan? Di pa maibalod kan. Ay, saan ko mamatang Kyle? Pangasiyaw, tulungan ta kang Kyle. Ha? Nuan yan tumutinak-nakan mo. Apa anaramin mo ti ganun? Nagtugtugawak lang iti sangot ti tersina ni kagawad ko anang. Hindi may ni Chip Kwarog. Nabartag. Ket nakunana, amay sakan no nga espiya. Imbaga ka saan? Ken binagak nga gawid ta nabartagain. Idi kwan, kinabil nakmatan, apo kapitan. Day talang ti may bagak. Anya? Kwarog, pudno aya. Wanang Kyle. Pudno day ta. Day talaang. Imposible mo ta. No kasta lang tiga po na. Damagan ka Unyaw. Ada ka di sa bali nga mo makinaguran ni Kwarog kun ka. Awan matyamok, kapitan. Day talang tinapasamak. Awanin sa bali. Apay nga. Kasta nga minti inaramid mo Kwarog. Kabil kalatan. Si kapay akaan nakakti ng aramid. Kasano nga no agsubli ni Unyok iji lugar da. Ket ibaga na akas takay gayam ditay. Di maibabain tayo. Tapno ibagakan ka Kwarog. Saan agaputa ka anakan ka? Ket kunam akanunungak ti madi nga inaramid mo. No kunan ni Unyak nga ipabalod na ka. Ay, awan ti maramidak. Ta nagbasol ka. Di mula kat pinanunutan, di pa ka ibabain namon. May saka pa'y abaro. Kasano nga no adda balasang amangayat ka, no kasta ka. Kung amin ang Kyle. Anya! Ay, siya kon, timang ibagay ti amin paray. Siya ka mismo, tinang ibagakin ni Kwarog, akabilin na, day tangaw niya. Masuro na kami nun paray. Kuna na makalawas lang ti bakasyon na. Ang maging gaita, di pa mula pumanaw. Ha? Uray kumano, tumulong ka na kami, iti trabaho. Ang saan, Mike? Anya? Aguri ka. No panunutak na imbag. Kat parikot mat gayam da pare badong kan marituyang daytaw. Ang apay ngay. Dahil pasubo mo tintibagim Kwarog. Pagbababoyak kitang tinaramid ko ang Kyle. Tulungan ta ko ma. Salbagkit di. Si kamot pare badong. No kastagayam adi mo kaya ti panagyan ni Unyok iti balayaw. Di kinasaritay la kuma iti nasaya tagawi din. Sana masapol ka dapay la sugsugam amang danog ken kwa na. Uno mang kabil ken kwa na. Damagak man ken ka Unyok. Police blatter purpose only ti kayat mo. Wano adapay sa bali purpose na. Para ka ni Kwarog. Police blatter purpose only, kapitan? Urlit! Sige. Anya pa'y Unyok. Dawatag, abayadan na tinagastos ko, iti agas ko. Iti kasta, agawid ako ni di lugar may, kapitan. Anya matimakunam Kwarog. Ay, wanang Kyle. Mayatak, tapno maariglon ti amin. Very good. Makapasuron ti aramid jo. Basol na ito ni tata bataong angkay. Awanan ni Unyok di tabalayaw, marituyang. Nagawi din ijay lugar da maray. Nasaya at mag. Kaya't yugayam apapanawan. Ngam di yulakat imbagakan kwa na. Agaramid kayo pa'y lang iti pakasarsaritaan niyaw. Agbabawi ka may maray.
ngam nalpasan ti amay. Ay, ada inutang kanyak ni Kwarog a 5,000. Ibagam man kit day kan ni Badong mo, ta ibaga na kan ni Kwarog. No asino kadakwa dati agbayad. Wan maray, di kagdanag ta ibagak ti imbagam. Ti amok, inted na kan ni Unyok dayjay nga inutang na, maray. Ay, may samot dayjay Kwarog adin amo ti pagluglugaran na. Ay, isukit din tinairubaw. Uwan nga ron ba nang? Tinasaya at bagbagaam ni Kwarog. Tapno saan basta makibibiyang iti anyaman aparikot da pari Badong. Loko kit di mat aday ta. Ay, ang mga numaulit tumanan ay narigatan. Talaga mat. Apay nalakaaya day ta. Ay, wenggayam. Imay ni Kwarog itay. Si kakano pa lang ti agbayad iti 5,000 ang nautang na ni Mari Kwanang. Ha! Takasapulan da kano. Siyak pa ti agbayad. Binayada ko ni Mari Kwanang iti utang mo, Kwarog. Agyaman na kang Kyle. Talaga ngamin ngawang kwarta kita. Awan lat maitad mo kanyak ita. Nga uray kagudwa lang. Pasensya kayo nga talaga ng Kyle. Numabalain. Ibagayo kinita Badong. Isutimang bahad iti kagudwa. Dahil sumati ng ibaga bugbugak ni Unyaw. Unang Kyle. Imbaga ni Tata Badong amay sa kanwa kriminal ni Unyaw. Dakas ti agsasao iti saan apudno paray. Pangasim ta agpudno ka. Sige pare. Ipudno kon ti agpaisaw. Kung kunaklang da dyan, hindi ko araw, gamay sa kriminal nun niya, pare. Kinapudno na, kit saan? Naa, ti kayat mo asawan. Inrubom nga rod ni Kwarog, akaanakak. Kinayat na mga min, pare. Ang nupay kasta, ay, pakawanan na ko, mapare. Hikaray, jakton ulitin pa, itikas dyan ngay naramid ka. Rumbang laang, taadi kay kat mga babain. Kasla awang pampanunot yun. Epay, inyalis mo ti utek mo. Di tayan ti kukuti sakam. Si kamot pare. Saan mo't di ka man umisim-isim pala dita. Talaga nga agburburak ti darak iti ayan ti takyag ko. Ala, dua kayo kan ni Kwarog nga agbayad iti utang yo kanyak. Hindi. Ay, wan pare. Hindi. Di ka agdanag, tulong ako ni Kwarog. Tapno awanan ti riray. Ay, nasayaat. Leksyon kada kayo dito. Tapno agnakam kayo. Ay Tata Badong ken Kwarog. Husto ni Kapitan. Madi tinaramid yun. Ala, sapay ko tadi yun ulitan pa itikas iti inaramid yun. Ala sigay! Dinon tinagdibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Eliasya Tumlig. Ken iti direksyon Virgie Puglay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Benawe. May sapay asagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangan.